Dunia niki kurang kepeng, kurang batur te. Silaq bae amun jeleng jaq naraq batur, jeleng jaq. Em sugih jaq lueq batur. Lito ngayu jok bale. Selapuq dengan akuq jari semeton. Selapuq dengan akuq jari pisaq. Selapuq dengan akuq jari, ape aran, jari sampun te. Amun duit kepeng, tembus jeleng jaq dengan akuq te. Tuan Guru Muhammad Nasir, mudah-mudahan beliau sareng serga selalu dalam keadaan sehat walafiat, dipanjangkan umurnya, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Kadus, Bapak Kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya jamaah zikrullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersyukur kepada Allah dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, bersolawat dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bagi para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, semendaq niki tiang lalu maulid ni, tantih gitu, tegorokak manuk bebek macam. Dadah. Dadah nu yang peka semendaq niki. Mudah-mudahan pelungguh sami tekican sehat walafiat juga. Mudah-mudahan nggih panjang umur, dan kita niatkan sekali lagi suratul Fatihah dan bacaan-bacaan zikir, ya, apa yang kita baca nantinya yang akan dipimpin oleh Ayahanda Al-Mukarram Tuan Guru Muhammad Nasir, mudah-mudahan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita niatkan niki bacaan Fatihah, kita khususkan untuk dua orang tua kita. Yang pertama yaitu Bapak Ayahanda, nggih, Bapak Mustaqim, dan yang kedua Bapak Ridwan. Niki barengan meninggal dunia niki, nggih, hampir sama. Mudah-mudahan, nggih, almarhum berdua, nggih, almarhumain, nggih, mudah-mudahan kican meninggal husnul khatimah, diterima amal ibadahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Nggih, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengendika Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Napi bahasan beliau, para jemaah sadaya terhormati dan muliakan, "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama raqibal bahra bila safinah." Man dakhalal qabra, barang siapa yang masuk ke dalam kubur, bila zadin, tanpa membawa bekal, faka'annama raqibal bahra bila safinah, seolah-olah dia akan menyeberangi lautan, nggih, tanpa memakai perahu atau sampan. Jari tiang pelungguh amal soleh nikilah ibarat sampan atau perahu tiang pelungguh sami. Sedangkan akhirat niki bagaikan lautan yang begitu dalam, yang begitu luas. Ndeq naraq ujung saran akhirat niki, saking bilun tiang pelungguh sami saran akhirat niki. Yang pen para jemaah sadaya tiang hormati, marilah kita menambah bekal tiang pelungguh sami untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye bahasan Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Napi bahasan Sayyidina Umar, "Izzud dunya bil mal, wa izzul akhirah bi kasratil amal." Kemuliaan seseorang di dunia dengan banyaknya harta. Wa izzul akhirah bi husnil a'mal, ay bi kasratil amal. Kemuliaan sopoq dengan leq dunia, nggih, tergantung pada hartanya, dan kemuliaan seseorang di akhirat tergantung pada banyaknya amal. Amut mele mulie leq dunie, lueqan kepeng te. Amut mele mulie leq akhirat, lueqan amal te. Amun mangke leq dunie niki kurang kepeng, kurang batur te. Silaq bae amun jeleng jaq naraq batur, jeleng jaq. Em sugih jaq lueq batur. Lito ngayu jok bale. Selapuq dengan akuq jari semeton. Selapuq dengan akuq jari pisaq. Selapuq dengan akuq jari, ape aran, jari sampun te. Amun duit kepeng, tembus jeleng jaq dengan akuq te. Nah, silaq bae, menupun sai-sai niki mut sugih jaq tehormat. Ye bahasan Sayyidina Umar, "Izzud dunya bil mal," kemuliaan seseorang di dunia dengan harta. Amun mele tiang pelungguh tehormat mulie leq dunie jari dengan sugih. Amun dengan sugih rapat leq masjid tepatin. Amun dengan jeleng rapat milu leq masjid jandin tepati, dakang seolah usulan. Yang penting ndeq wah milu rapat leq masjid, kembeq, ndeq tepati. Nah, ingat ni, ndeq naraq kepeng ke. Nggih, amun sugih jaq tepati, dakaq anu kodeq-kodeq uni anu ngeraos. Laguq amun sugih jaq tepati. Nikilah saq aran dunie. Amun dunie tat irup, harus lueq doe bande, tambut mele telilaq. Menope lemaq terhormat seseorang di akhirat, bikasratil amal, dengan banyaknya amal. Maka pelungguh sami sai paling terhormat, lemaq sai paling mulie untuk akhirat, orang-orang yang banyak tiang pelungguh sami amal solehnya. Yang pun semakin tinggi tiang pelungguh, semakin lueq amal soleh, maka semakin tinggi derajat di dalam surga. Surga saq paling tinggi leq dalam surga, surga saq paling tinggi level aran surga Firdaus. Nah, niki akan dimasuki oleh orang-orang yang banyak amalnya. Maka mudah-mudahan tiang pelungguh adalah pewaris daripada surga Firdaus. Amin ya rabbal alamin. Yang pun bebase Sayyidina Abbas radhiyallahu taala anhu. Apa basen beliau? Ad-dunya, basen beliau, darul bala. Sesungguhnya dunia adalah darul bala, balen ujian. Ndeq naraq dengan ndeq teuji leq dunie. Yang pun pelungguh sami ujian niki adalah, nggih, tiang pelungguh tempatnya di dunia. Ndeq naraq dengan ndeq teuji, saq sugih teteuji, saq miskin masih teteuji. Ujian niki araq due, araq ujian saq solah, araq ujian saq lengeq. Mbe ujian saq solah, misal baraq tiang pelungguh sugih niki, mut paran sugih niki ndeq ujian, ujian masih araq. Nggih, sedangkan miskin niki ujian masih ujian. Yang pun Allah bemanik dalam Al-Quran, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Kami akan menguji kalian semua, bisyarri, dengan keburukan, wal khairi, dan dengan kebaikan, bil khairi wasyarri, bisyarri wal khairi, dengan kebaikan dan keburukan. Dengan saq teuji siq harte lueq, dengan saq teuji siq jeleng masih lueq. Araq dengan teuji siq harte, berembe tadah teuji siq harte, lueq kepeng, lupaq sembahyang. Ie aran ujian, harte bende niki adalah ujian. Laguq amun araq dengan ndeqn sembahyang, mut tebeng harte bende, ndeqn tekangen siq Allah Taala, ie aran istidraj aran niki. Ie aran tesolaq-olaq siq Allah Taala. Kadang araq dengan niki ndeqn sembahyang, enggaqan purun botoh, enggaqan purun ngenam, sugih ne. Kembeqn sugih, ndeqn ape tekangen dengan seno siq neneq jarin kan, ndeq uah sembahyang laguq kesugih. Ie aran tesolaq-olaq, mun base Arab aran istidraj aran, tesolaq-olaq siq neneq. Nendeq cemoh laloq jari dengan sugih. Nendeq cemoh jari dengan sugih. Iniqn kesugihan isiq sombong. Iniqn kekayaan isiq lale jok Deside Allah Taala. Banyak orang yang tidak salat, tidak berpuasa, namun kaya hartanya. Hati-hati, itu namanya istidraj aran. Ujian. Ie aran tesolaq-olaq siq neneq. Nendeq terut tiang pelungguh sami. Ni kadang ite wah pacut, sembahyang wah pacut, lalo ngaji. Ape base metekican ujian jeleng siq Allah Taala. Memeni base dalem angen, "Neneq seno angkaqne meriq laloq padahal kepacu base." Araq dengan baraq niki base. Kepacuk sembahyang, kepacuk ngaji, kembeqn Allah Taala ican jeleng. Kembeqn Allah Taala ican kemiskin, padahal kepacu. Oh, men meriq, oh, ndeqn meriq Allah Taala. Ie tandem tesayang siq Allah Taala, tekicam pacu lalo jok masjid, lalo berjamaah, lalo ngaji, laguq tekicam miskin dalam hal harta, itu adalah tanda kita disayang oleh Allah. Apa manik Allah dalam hadis qudsi, "Idza ahabballahu abdan ibtalahum." Amun Allah cinte jok panjak, mun ican ujian. Amun Allah cinte jok tiang pelungguh sebagai hambanya, maka Allah Taala memberikan kita ujian. Ndeq naq tiang pelungguh tekoloq jari kekasih Allah, mut ndeq teuji siq neneq juluq. Yang pun para nabi, para rasul ni besar ujiannya. Rasulullah niki sampai naq temateq leq Mekah. Hijrah jok Madinah. Tetuji siq Allah Taala. Apakah beliau dibenci oleh Allah? Tidak. Namun beliaulah orang-orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Musa tekejar isiq Firaun yang temateq. Apakah temeriq siq Allah Taala lueq dengan meriq? Oh, ndeq, ie tesayang siq Allah. Karena itulah mereka disayang, karena diuji oleh Allah. Mut wah lolos leq ujian niki, maka kitalah hamba Allah yang disayang oleh Allah. Ndeq nape dengan saq tekangen siq neneq, dengan saq ndeq araq ujian. Ndeq nape dengan tekangen siq Neneq, dengan saq ndeq wah tetuji, dengan saq ndeq wah sakit, dengan saq ndeq wah jeleng. Akan tetapi, orang-orang yang disayang oleh Allah adalah orang-orang yang penuh dengan ujian. Maka mun araq ujian leq pelinggih, syukurilah, itu tandanya Allah mendekat dengan pelungguh sami. Allah rapet kance tiang pelungguh. Laguq amun dengan saq rapet kance Neneq, amun terimaq ujian, dia mengatakan, "Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Mudah-mudahan semua kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.